Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 3, versíkulo 1 te ku 13, parti 1. Konfia den Kristu so. Resa. Pablo ta resa pa e no-hudiunan. E ta un sirbidó di Kristu i ta traha pa e notisia yega na e no-hudiunan. Enkargo. Pablo a haña un enkargo. Via grasia, Pablo mag sirbi e no-hudiunan. Pablo a bira un sirbidó di e bon notisia. Ke men dos kos ku un kristian mester hasi, resa i hasi su enkargo bira realidat. Dios tin un boluntat skondí i e boluntat aki Dios a revelá na su stimánan, n'e yunan di Dios. I tur hende por bira yu di Dios ora nan ta bai tras di Kristu, bira un siguidó di Kristu, pidi Dios pa nan por realisá e union den Kristu i realisá nan propósito di bida i nan por biba den Kristu i aseptá Kristu komo esun ku ta salba nan, pa asina nan bida por kambia i transformá i pa nan por haña un bida nobo i bira siudadano di e Reino di Dios. E boluntat skondí. Pablo a haña e revelashon di Dios kiko e tin di hasi i kiko e tin di bisa. No hudiu i hudiu ta tuma parti na e mesun herensha. Pues, nos tur tin e herensha, pero nos tin ku uni i laga Kristu ta e kabes. Mientrastantu, nos ta keda dividí. Mientrastantu, nos ta keda ku envidia ku otro, pa otro. Mientrastantu, nos ta keda pleita i nos ta keda husga. E herensha aki no ta bira di nos, pasobra ainda nos no a komprondé e mensahe di e plan di salbashon ku Dios tin pa kada un di su kriaturanan. E herensha ke men unu bira miembro di e mesun kurpa, dos risibí e mesun promesa di Dios pa ku e Salbador, i via di un predikamentu di un bon notisia i e union ku Kristu, e pueblo santu, e antepasadonan den Abraham, e pueblo ku ta rekonosé ku Dios ta Dios, por ta salbá, por tin e union, por ta parti di e Reino i por biba den e hogar di Dios. I esaki ta un sekreto sumamente importante. Nos ta biba den e spiritu i bèrdat. Hende ta spiritu den un kurpa. Anto ta p'esei hopi biaha ora nos wak rondó di nos, anto nos wak sierto akshonnan, sierto desishonnan tumá, sierto pensamentunan, nos ta bisa, Ta ki ta pasando? Òf dikon? Pero bo mester sa ku ta spiritu hende ta den un kurpa atrapá. Anto Dios ta esun ku tin ku bin reskatá e spiritu aki pa ser liber di bèrdat, pa transformá e spiritu aki den algu nobo, algu mihó, algu bon, algu puru, algu santu. I ta p'esei nos tin ku rekonosé tur e spiritunan ku nos ta enkontrá atrabes di tempu riba nos kaminda di bida, anto pa nos por buska e grasia serka Señor. Señor, mi ta dil ku tal i tal spiritu ku ta bin stroba mi. i ku ke apoderá di mi spiritu, di mi ser. Ta p'esei, o bon Dios, abo ku ta Spiritu Santu, ku ta kore ku tur kos ku ta robes, protehá mi, defendé mi i laga mi para firme ankrá den e union di Kristu Hesus i pa mi tin Kristu na kabes. I asina nos orashonnan mester ta pa nos por enfrentá tur lokual ku ta robes i malu riba nos kaminda, pasobra e kosnan robes lo bini i lo manifestá, pero Abo ku sa e plan skondí, ku sa e boluntat skondí di Tata, mester por keda di focus pa e union den Cristo i pa Cristo keda na kabes. Have fun with the journey.